بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа «Аль-фикъхул манхаджи» цӀе йолу жайна доьшуш схьадогӀуш дара вай. ДӀадаханчу дарсехь вай Китабу ттахӀара, тӀахӀарат дийцира, тӀаккха акъсамул мияхӀ, хишши дакъош дийцира. КхидӀа ал-авани, мегаш йолу, мегаш йоцу пхьегӀех дерг дуьйцу дакъа ду хӀара. Ал-авани, лело мегаш йолу а, лело мегаш йоцу а пхьегӀех дерг дуьйцу дакъа ду хӀара. Уггаре хьалхара фикъхӀ жайна дӀадолалучу хенахь, хишшах дерг дийцина хӀокхо, ламаз эцар дийцале, ламаз дар дийцале, кхидолу Ӏибадаташ дийцале, хӀунда аьлча ламаз эцале хьалха хаа дезаш ду оцу хих дерг. Ламаз эца мегаш долу хи муьлхарг ду, ламаз эца мегаш доцу хи муьлхарг ду. ТӀаккха оцу хишшах дерг довзар хьалхара хуьлуш ду, ламаз эцар довзарал а, ламаз дар довзарал а. ТӀаккха шолгӀа пхьегӀашах дерг дийца долийна хӀокхо, хӀунда аьлча ламаз оьцучу хенахь и хиш оцу пхьегӀаш чохь лелош долу дела. И ламаз оьцуш долу хи пхьегӀан чохь хуьлу дела, шолгӀа дакъа пхьегӀаш юй, уьш йийцарна тӀера дӀадолийна кхо. Ал-авани, мегаш йолу а, мегаш йоцу пхьегӀех дерг дуьйцу дакъа ду хӀара. Ал-авани, авани бохуш дерг а, жамӀу аниятин, ания бохуш дешан дуккхаллий терахь ду, множественное число ду. Ания аьлчи муфрад ду, ал-авани аьлчи жамӀ ду. Нохчийн маттахь а муфрадах цхьаллий терахь олу, жамӀах дуккхаллий терахь олу. Ал-авани бохург жамӀу аниятин, аният боху дешан дуккхаллий терахь ду. Ва хӀия, и ал-авани бохуш ерш, ал-авӀияту, пхьегӀаш ю. ПхьегӀаш ю, аллати тудагӀу фихӀал маиӀату ва гӀайрухӀа, коча хӀуманаш а, иштта кхийолу хӀуманаш а шайна чу йохкуш йолу, шайна чу юттуш йолу. МаиӀаташ а коча хӀуманаш ю, жидкий хӀумаш олу-кх оьрсийн маттахь. Ва фихӀа умурун, ал-авани, пхьегӀаш юьйцуш долу хӀара дакъа дуй, оцу юккъе догӀуш, оцу кӀел догӀуш а масех масъала ду бах цо. Кхузахь шайха пхьегӀаш яц, уьш йийца волавелла, цо пхьегӀаш хӀун ю боху, аллати тудагӀу фихӀал маиӀату ва гӀайрухӀа, коча хӀуманаш, иштта кхийолу хӀуманаш а шена чу йохкуш йолу хӀумаш ю бах цо пхьегӀаш. Масала, эр ду-кх цунах, кад хуьлийла иза, бога хуьлийла иза, яй хуьлийла иза, так хуьлийла и, кружка хуьлийла и, массо а пхьегӀаш оцу юкъа йогӀуш ю. Бен дац и пхьегӀаш яккхий ялахь, кегий ялахь, муьлхха а хӀума шена чу юьллуш, шена чохь муьлхха а хӀума чу юьллуш, шена чохь сацийта, коча хӀума чу юттуш йолу хӀума юй, цунах а пхьегӀа олу. Доца аьлчи, пхьегӀа муьлхха а хӀума шена чу юттуш йолу, шена чу юьллуш йолчу хӀуманах олуш ду, и йоккха ялахь а, жима ялахь, бен дац. Жима хилчи пхьегӀа олу цунах. Детта хуьлийла, кхиерг хуьлийла, шена чу юттуш долу шиш дац, цунах пхьегӀа олу, бога хуьлийла, кад хуьлийла, так хуьлийла, цунах пхьегӀа олу. Хьатта Ӏайг балахь, Ӏайгах пхьегӀа олу, хӀунда аьлча шена чу хӀума а юттуш а, лелош а хӀума ю иза. Юъ хӀума чу юьллуш хуьлийла цунна, я молуш йолу хӀума чу юьллуш хуьлийла. Доца аьлчи, массо а тайпа ал-авани ттахӀира олу-кх царех, цӀена пхьегӀаш ю, уьш ерриг лело мегаш ю. ЦӀена пхьегӀаш ерриг лело мегаш ю. Уьш стеннах йина ялахь бен дац, тӀулгах йина хуьлийла уьш, дечигах йина хуьлийла уьш, цӀеначу цӀоканах йина хуьлийла уьш, я хрусталах йина хуьлийла уьш, я бирюзах йина хуьлийла уьш, я ониксах йина хуьлийла уьш, я жовхӀарах йина хуьлийла уьш, я яхантах йина хуьлийла уьш, я маржанах йина хуьлийла уьш, я алмазах йина хуьлийла уьш, ерриге пхьегӀаш лело мегаш ю. КхидӀа боху шайха жайни тӀехь: «Ва фихӀа умурун». ХӀара ал-авани аьлла долу дакъа дуй, оцу декъа кӀел догӀуш а масех хаттар ду вай дуьйцур долуш бах цо. «Ва фихӀа умурун» боху, ал-авани бохуш декъа кӀел догӀуш а масех масъала хир ду вай дийца боху. ХӀинца вай жайни тӀе бӀаьрг тоьхча вайна гуш ду, диъ масъала дуьйцур ду цо кху тӀехь. Аввалан, хьалха. حكم استعمال أواني الذهب والفضة, деши а, дети а пхьегӀаш лелорийн хьукм. Деши а, дети а пхьегӀаш лелорийн хьукм хӀун ду? Лакхахь вай билгалдира, массо а пхьегӀаш лело мегаш ю аьлла. ХӀоккхахь юкъара яьккхи хӀокхо, шина тайпана пхьегӀаш, деши пхьегӀаш юкъара ехи, дети пхьегӀаш юкъара ехи, лело мегаш йолчарна. يحرم استعمال أواني الذهب والفضة. Деши а, дети а пхьегӀаш лелаяр хьарам ду, في جميع وجوه الاستعمال. Муьлхха а кепара уьш лелош елахь а. Муьлхха а хӀумангахь уьш лелош елахь а. كالوضوء, масала, ламаз оьцучу хенахь лелайойла уьш, والشرب, хи молучу хенахь лелайойла уьш, лело мегаш дац цхьана а кепара. إلا لضرورة, нагахь санна цхьана цатарйина лелош яцахь, муха, كأن لم يجد غيرها, и йоцург кхин кара а ца еш висарна. И йоцург кхин кара а ца еш висарна. ХӀинца далил дало вал хӀара, деши а, дети а пхьегӀаш лелаяр хьарам хилар билгалдеш долу. روى البخاري ومسلم. Бухарис а, Муслима а шаьшшин Сахьихь цӀе йолу жайни чохь далийна, عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال. Хьузайфа ибн ал-Яманас, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина хьадис. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, АллахӀан элчано олуш хезира шена аьлла: لا تلبسوا الحرير ولا الديباج. Хьарир олуш долу дари а ма леладойла аша, дибаж олуш долу дари а ма леладойла аша. ولا تلبسوا الحرير, дари тӀе а ма духийла аша, хьарир муьлхха а дарех олуш ду. Яъни, дари дуй, дари аьлчи, цуьнан шен сорташ ю, тайп-тайпана анваӀаш ю цуьнан. Хьарир бохуш дерг а оцу массо а декъана йогӀуш цӀе ю. Муьлхха а кепара и дари делахь а, цунах хьарир олу. И хьарир, и дари а ма леладойла аша, ولا الديباج, дибаж а ма леладойла аша, бах цо. Дибаж къаьстина хьахий цо, иза дари ду, амма оцу дарешна юккъера къаьстина цхьа тайпа ду иза. Дарешна юккъера къаьстина цхьа тайпа ду иза. ولا تشربوا في آنية الذهب والفضة. Деши а, дети а пхьегӀашкара мала а ма молийла аша. ولا تأكلوا في صحافهما. Иштта деши а, дети а кедашкара а, бошхепашкара а юуш йолу хӀума яа а ма юийла аша. فإنها لهم في الدنيا, хӀунда аьлча иза царна, керстанахана, магийна ду, хьажийна ду дуьнен чохь, ولنا في الآخرة, ткъа вайна эхартахь хир долуш ду. فإنها لهم في الدنيا, хӀунда аьлча уьш а, яъни деши, дети, пхьегӀаш, царна оцу, царна аьлча цигахь буьйцуш берш الكفار, керстанах бу, керстанахана хьажийна ду дуьненахь. ولنا في الآخرة, ткъа вайна эхартахь хир долуш ду. Оцу хьадисехь диллина схьааьлла, оцу хьадисехь диллина схьааьлла ду, деши, дети пхьегӀаш чуьра хӀума яар, малар хьарам хилар. Яъни, хьахийнарг хӀун ду оцу хьадисехь? Яар хьарам хилар ду, малар хьарам хилар ду. Кхидолчу кепара и пхьегӀаш лелаяр дуй, иза оцу яарна а, маларна а тӀе къияс дина ду. Оцунна тӀе къияс дина ду. Оцу хьадисехь хьахийнарг яар, малар ду, тӀаккха кхидолу хӀума дечу хенахь лело мегаш юй, деши, дети пхьегӀаш аьлча мегаш дац. Царна чохь яа а, мала а мегаш дац аьлла хьадис ду, тӀаккха кхечу хӀумашкахь и лелаяр оцу хьадисехь аьллачунна тӀе къияс дина ду. Вуьшта аьлча, ламаз эца мегар дуй, деши, дети пхьегӀаш чохь долу хи царна мегар дац. Цо и эцча, цунна ламаз эцар нийса-м хир ду, амма хьарам хӀума а лелош эцна хир ду цо иза. Дика ду. Хьадисийн нассангахь билгалдаьккхинарг яар-малар мегаш ца хилар ду, ткъа кхечу кепара деши, дети хӀумаш лелаяр кхечу хӀумашкахь, кхечу белхашкахь, кхечу Ӏалашонашкахь оцу шинна тӀе къияс дина ду. Оцу хьадисехь элира цо: «الديباج», дибаж аьлла. Дибаж хӀун ю йовзийта воллу хӀара. «الديباج», дибаж, «نوع نفيس», деза тайпа ду хьуна, «من ثياب الحرير», дари духарах. Дарех долу духарах деза тайпа ду иза. «آنية», элира цо оцу хьадисехь, «ولا تشربوا في آنية», аьлла. И «آنية» бохург جمع إناء, إناء бохуш дерш дукхаллий терахь ду. «صحافها», элира цо оцу хьадисехь. И صحاف جمع صحفة. صحفة бохуш дерш а дукхаллий терахь ду. «وهي القصعة», ткъа и صحفة бошхап а, кад бу. «لهم», элира цо оцу хьадисехь, и царна ду аьлла. Ай вуьшта аьлча, «الكفار», керстанахана ду и дуьнен чохь бохург ду иза. «ويقاس على الأكل والشرب», Яарна а, маларна а тӀе къияс деш ду, غيرهما من وجوه الاستعمال, кхечу хӀуманашкахь деши а, дети а леладар. ويشمل التحريم, и деши а, дети а пхьегӀаш лелаяр хьарам хилар догӀуш ду الرجال стегаршна а, والنساء зударшна а. الرجال والنساء. ويشمل التحريم, деши, дети пхьегӀаш лелаяр хьарам хиларна юкъабогӀуш, الرجال والنساء, стегарий бу, зударий бу. Доцца аьлча, вай хьалха билгалдира дарсан юьххьехь, массо а тайпа пхьегӀаш лело мегаш ю аьлла. Юха цул тӀаьхьа жайна яздина волчу шайхо лело мегаш йоцуш йолу пхьегӀаш юкъера ехи. Юкъера яьхна пхьегӀаш муьлхаш ю? Дешеха а, детеха а йина йолу пхьегӀаш ю. Дешеха а, детеха а йина йолу пхьегӀаш лелаяр хьарам ду цхьабосса стегаршна а, иштта зударшна а, стегаршна а, зударшна а. Амма зударшна йина исключение ю, дашо хӀумаш кечлуш лелаяр, яъни лерга уллуш ерг, тӀаккха когах йоьхкуш ерг хуьлийла и, я пӀелгах долуш долу мухӀар хуьлийла, я коча тосуш йолу зӀе хуьлийла, яъни зударша кечлуш ухкуш йолу, الحلي олу царех, нохчийн маттахь хазарш олу царех, шайн хӀусамдайшна шайн чохь кечлуш зударша лелош йолуш йолу и деши хӀумаш лело мегаш ю. Уьш лело мегаш ю. Амма пхьегӀаш юй, пхьегӀаш, уьш лело мегаш яц. Цаьршинна юкъахь башхалла хӀун ю? Зударшна кечбалар оьшуш ду, дика лоруш ду шайн хӀусамдайшна кечбалар. Уьш кечбаларе хьашт ду. Хьаьжа олу цунах, хьашт ду уьш кечбаларе. Амма дети пхьегӀаш чохь цара яам яаре а, дети пхьегӀаш чохь цара молуш йолу маларе хьашт дац. Цуьнга хьашт дац. Масала, эр ду-кх вай, суьрма чуйуьллуш а, мукхьала олуш а шиша хуьлу-кх, мукхьала олуш и суьрма чуйуьллуш шиша хуьлу. Зудчун бакъо яц, шена дашо хӀумаш лело а магийна ду, шена дети хӀумаш лело а магийна ду, лерга оьхкина, коча оьхкина магийна ю шена аьлла, яха а яхана и суьрма чуюьттуш долу шиша дуй шена детех, и дайта бакъо яц цунна. Иза пхьегӀа лоруш ю. И пхьегӀа цунна хьарам ю. Лерга олла, пӀелгах йилла а цунна и магадарх шарӀо, амма цуьнан хьашт доцуш долу и пхьегӀаш ю, и пхьегӀаш цунна хьарам йина ю. Оцу кепара кхин йолу дуьхьал шен кечлуш, гӀирс чубуьллуш йолуш йолу хӀума юй, ботт хуьлийла и, коробка хуьлийла и, кхиерг хуьлийла и. Уьш а зударша детех йинарш лелаяр, дешех йинарш лелаяр хьарам ду. КхидӀа и деши, дети пхьегӀаш юй лело ца магийна йолу. Бен дац хьуна, уьш муьлхха хӀумангахь лелош ялахь хьарам хуьлуш ду уьш лелаяр. Масала, царна чохь яа хӀума юуш уьш лелош ялахь хьарам ду уьш лелаяр. Хи молуш уьш лелош ялахь хьарам ду уьш лелаяр. Ламаз оьцуш уьш лелош ялахь хьарам ду уьш лелаяр. Луьйчучу хенахь лелош ялахь хьарам ду уьш лелаяр. Яздечу хенахь лелош ялахь хьарам ду уьш лелаяр. Масала, эр ду-кх цунах, къоламе дети ботт яйтина, ручкан дети ботт яйтина, я деши ботт яйтина ручкан, я къоламан и леладар мегаш дац. Масала, иштта дуьхьал Ӏатар тухуш шиша хуьлийла хьан, цунна тӀехулара ботт дешех ялахь я детех ялахь, хьарам ду иза. Муьлхха хӀуманна, муьлххачу кепара уьш лелош ялахь а, дешеха а, детеха а йолуш йолу пхьегӀаш лелаяр хьарам ду. Цхьа ца ваьллаш денна лелош яцахь, кхин дан хӀума ца хиларна лелош яцахь. Масала, эр ду вай, лоьро нагахь санна цхьанна яздинехь, иза бӀаьргах хьокхуш йолу хӀума яц, иза деши хӀуманна чохь лелае аьлла. Иза хьуна пайдане хир ду, я иза дарбане хир ду аьлла. Цунна хьашт хиларна, цунна оьшуш хиларна эр ду-кх цунах, оццехь мегар ду цунна. Масала, церг ю тоьхна, кхин йолу эчиг хьуна мегар яц, я детех тоьхнарг хьуна мегар яц, я кхин йолу аьчках тоьхнарг хьуна мегар яц, дешех ерг тоха еза хьуна церг, элира цунна лоьро. Дешех йолу церг яц, иза тоха мегаш ду цунна. КхидӀа доьшур ду вай жайни чохь, жайнахь дерг. وكالاستعمال, وكالاستعمال. И пхьегӀаш лелаяр санна лоруш ду хьуна الاتخاذ, уьш дӀаехкина латтаяр, уьш чохь латтаяр. ИстиӀмал непосредственно лелаяр ду, иттихаз боху хӀун ду, и лелош йолуш хьайн чохь латтаяр ду, деши хуьлийла я дети хуьлийла. وكالاستعمال. И деши, дети пхьегӀаша уьш лелаяре долу хьукм ду хьуна الاتخاذ, уьш чохь латторий, уьш дӀаехкина латторий. فإن ما لا يجوز استعماله, хӀунда аьлча лело мегаш йоцуш йолу хӀума لا يجوز اتخاذه, Иза латто а мегаш яц дӀайиллина. Ай вуьшта аьлчи, اقتناؤه, и чохь латто а мегаш дац, للتزيين, хазаллина латтайо бохуш, дӀа а хӀоттийна, ونحوه, иштта кхечу балхана латтайо бохуш. Шайхо бохуш дерг хӀун ду, лакхахьа вай хьадис далош билгалдира, деши, дети пхьегӀаш лелаяр хьарам ду аьлла. Оцу кеппара хьарам лоруш ду бах цо, ахь уьш лелош яцахь, ахь лелош яцахь уьш ша, чохь охьаехкина латтаяр, чохь дӀаехкина латтаяр. Масала, шкаф хуьлийла чохь, оцу шкаф чу а диллина латтош, дашо кад бу, я дети кад бу, я дети бога ду, я деши бога ду, я деши, дети така ду, я кхин йолу хӀума ю чохь хазаллина латтош, я доьгӀна, цхьамма доьгӀна елла на память латтош, дагалецамашна латтош хӀума ю чохь дешех, детех. И хьарам ю. Хьарам ду иштта латтаяр, хӀунда аьлча къаӀида ю фикъхӀий: «كل ما حرم استعماله حرم اتخاذه», аьлла. Лело хьарам йинарг латтаяр хьарам ду. Лело хьарам йинарг чохь охьайиллина латтаяр хьарам ду аьлла. Масала, эр ду-кх вай, и деши, дети пхьегӀаш чохь латтаяр хьаннах тера ду, и музыкальный инструменташ олу-кх, музыки инструменташ, уьш чохь латтаяр санна ду иза. Пандар хуьлийла иза, я вата хуьлийла иза. ХӀунда аьлча уьш лелаяр хьарам ду, уьш чохь дӀаехкина латтаяр хьарам ду, ахь лелош яцахь. И дӀаехкина латта а ца магадо шарӀо, цуьнан бахьана хӀун ду, سدا للذريعة, цкъа мацца а уьш лелор йолчу тӀе ца валийтархьама. ХӀунда аьлча даим охьайиллина лаьтташ йолу хӀума цкъа мацца а лелонна тӀе долу бах. И лелонна тӀе ца далийтархьама, шарӀо лелая а ца магийна, юха кхуно и лелаярна тӀе а ваьлла, хьуна цунах зе дала тарлуш делахь, цунна некъ царна дӀакъевлина шарӀо. سد للذريعة олу цунах, некъ дӀакъовлар. Хьарам долу хӀума леладарна стаг тӀе ца валийта. Дика ду, пхьегӀаш юьйцу декъа юккъехь вай дийци деши, дети пхьегӀаш лелаяр хьарам хиларра, оцу кепара вай билгалди, уьш муьлхха кепара лелош хилчи хьарам хуьлуш хиларра, иштта вай билгалди, уьш дӀаехкина латтаярра лелаяр санна хьарам лоруш хилар. ХӀокхо хӀара ал-авани баб дӀадолучу юьххьехь аьллера, ша масех масъала дуьйцур ду хӀокху беба юккъе аьлла. Цхьа масъала дийцина а ваьлла, хӀинца шолгӀа масъалан тӀе волуш ву хӀара. ثانيا, шозлагӀниг, حكم استعمال الأواني المضببة بالذهب أو الفضة. Деши, дети йома йиллина йолу пхьегӀаш лелаярийн хьукм. Ал-мудаббаба олу цунах. Йома йиллина йолу. حكم استعمال الأواني المضببة بالذهب أو الفضة. Я деши, я дети йома йиллина йолу пхьегӀа лелорийн хьукм. Яъни пхьегӀа ма дешех яц, пхьегӀа детеха а яц. Амма карара охьайоьжнехь, я цхьанхьа дӀакхеттехь, цхьацца бахьананца иккхина-кх и пхьегӀа, я кагъелла иза, оцу кагъелче цунна деши йома йиллар, цунна дети йома йиллар хьукм ду хӀинца дуьйцуш дерг. Шайха боху: «يحرم استعمال ما ضبب بالذهب مطلقا». Мух елахь а, деши пхьегӀа йиллина йолу хӀума лелаяр хьарам ду. Терго елаш. يحرم, хьарам ду бах цо, استعمال, лелаяр, ما ضبب بالذهب, деши йома йиллина йолу хӀума, مطلقا бах цо, مطلقا, и муьлххачу кепара елахь. И бохург хӀун ду? سواء كانت الضبة صغيرة, и йиллина йолу деши йома жима елахь а, أو كبيرة, я иза йоккха елахь а. Деши йома йиллинарг мегаш ца хилар масъала юьстах дели вай. И йоккха хуьлийла, и жима хуьлийла. ХӀинца дети йома йиллина хилча, цуьнан хьукм хӀун ду хьахор ду кху. وأما التضبيب بالفضة, амма дети пхьегӀа йиллинарг юй, فإن كانت ضبة صغيرة, нагахь санна йиллина йолу дети йома жима а елахь, لغير زينة, хазаллина аьлла и йиллина а яцахь, хазаллина юьллу аьлла Ӏалашо йолуш, нигат долуш и йиллина а яцахь, جاز, мегаш ду, мегаш ду, иштта йолу жима йома йилла. И цхьа хьал ду. ШолгӀа хьал дуьйцу кху хӀинца. وإن كانت كبيرة, нагахь санна йиллина йолу дети йома йоккха а елахь, لزينة, хазаллина аьлла йиллина а елахь, فحرام, тӀаккха хьарам ду дети йома оцу кепара йиллар. Яъни йоккха а елахь, хазаллина йиллина а елахь. ХӀинца кхоалгӀа хьал дуьйцу кхо. وإن كانت كبيرة, нагахь и йиллина йолу дети йома йоккха а елахь, لحاجة, амма эшарна йиллина а елахь, хазаллина йиллина яц, эшарна йиллина ю. ДиъолгӀа хьал дуьйцу хӀинца. أو صغيرة لزينة. Я йиллина йолу дети йома жима а йолуш хазаллина йиллина елахь, كره, макрух ду. Ши хьал дийци цо, шина а хьалан макрух ду аьлла хьукам делли цо. Хьаял, وإن كانت كبيرة لحاجة, йоккха а йолуш эшарна йиллина елахь, أو صغيرة لزينة, жима а йолуш хазаллина йиллина елахь, كره, макрух ду. ودليل جواز ضبة الفضة الكبيرة لحاجة. Эшарна дети йоккха йома йилла мегаш хиларе тоьшалла, далил, бух а, ما رواه البخاري. Имам Бухарис шен жайни чохь далийна хьадис ду, عن عاصم الأحول قال, Ӏасим ал-Ахьвалс дийцина: رأيت قدح النبي صلى الله عليه وسلم عند أنس بن مالك. Анас ибн Малик волчехь, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кад гира шена, وكان قد انصدع, кагбелла, эккха а иккхина, فسلسله بفضة. Цо цунна иккхина йолу меттиг дети сераца юьйцина. Кхийтирий? رأيت قدح النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаре кад гира шена, عند أنس بن مالك, Анас ибн Малик волчехь. وكان قد انصدع. И кад пайхамар заман чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, иккхина хиллера, فسلسله بفضة. Ткъа цо цунна иккхина йолу меттиг дети сераца юьйцинера, дӀакъевлинера, дети сара а тосуш. وقال أنس, Анаса элира: لقد سقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчанна хи далар нисделира шен, في هذا القدح, хӀокху кеда чохь, أكثر من كذا وكذا, оццул хӀоккхул аьлла, терахь билгал а доккхуш, цул сов, цул дукха, оццул дукха. Яъни, кхузахь вай дуьйцуш дерг хӀун ду? ХӀара масъала, хӀун масъала ду? المضبب بالذهب والفضة олу цунах, деши, дети йома йиллина йолу пхьегӀаш олу царех. Тадбиб бохург хӀун ду? Тадбиб иза иккхина йолу пхьегӀа юй, иза иккхина йолчче йома йиллар ду-кх иза. Деши сара хуьлийла иза, я дети сара хуьлийла, цуьнца юйца а юьйцуш, иккхина йолу метта тӀе озаярах олу тадбиб. Иштта лала еш деши, дети йома тӀейиллар дуй, цунах олу тадбиб. ТӀаккха тадбиб масех Ӏалашонна хуьлуш ду, иккхина йолу, кагъелла йолу пхьегӀа тоярхьама а хуьлуш ду, тӀаккха йолуш йолу пхьегӀа хазаярхьама а, тӀаккха и кечъярхьама а лелош ду, иштта кхечу Ӏалашонашна а лелош ду. Масала, эр ду вай. Цхьана стеган кад бу, я кружка ю-кх, иза цӀастах ю, нухьас олу-кх вай цӀастах, цӀастах пхьегӀа ю-кх цуьнан. Муха делахь а и цӀастах йолуш йолу пхьегӀа цунна иккхина, и цунна иккхина йолчу метте деши а, дети а йома йиллар. Йома а йиллина и меттиг дӀакъовлар. Я доьгӀна деши, дети сара а тесна, и тӀе озаяр иккхина йолу меттиг. Цунах тадбиб олу. Сара тасарца юйцуш хуьлийла цо иккхина йолу меттиг, я йома юьллуш хуьлийла цо. Цунах тадбиб олу. ТӀаккха шайх билгалдира вайна, нагахь санна оцу кагъелла йолу иккхина йолчу оцу пхьегӀана йиллина йолу и йома деши йома елахь а, и мутлакъан хьарам хилар. Мутлакъан хьарам ду иза. Йиллина йолу деши йома йоккха елахь, жима елахь хьарам ду. Йоккха елахь, жима елахь хьарам ду. ХӀунда аьлча деши хӀума дуй, иза дети хӀуманал чӀогӀа лоруш ду. АгӀлаз олу цунах. Дети хӀуманал а луьра лоруш ду деши хӀума, хӀунда аьлча дешица куралла яр адамашна юкъахь алсам лелаш ду, дешешца дозаллаш дар алсам лелаш ду. Цундела оцу балхан некъ дӀакъовлуш а, шарӀо хьарам дина. Кураллин некъ дӀакъовлар ду цигахь, дозаллин некъ дӀакъовлар ду цигахь, цул совнах мискалла а, къоьлла а, чохь бепиг а ца тоьуш болчу нехан къечу дегнаш дохадар ду цуьнгахь. Ахь ша доьгӀна хене вала хала долуш Ӏаш ву, хьенех доьгӀна пхьегӀаш тӀе цхьана дешеш а дехкина Ӏаш ву-кх шена аьлла, мисканех дегнаш дохадар ду цигахь. Дика ду, деши йома йилла мегаш ца хилар-м, и хьарам хилар билгалдаьлла, йистагӀа даьлла вай. ТӀаккха дети йома йиллар хьагӀий-кх шайх жайни тӀехь. Дети йома йилларе цхьа хьал дац, яъни цхьа хьукам дац цунна, деши я цхьа хьукам ду, Йоккха елахь, жима елахь, бен дац, хьарам ду и йиллар. Ткъа дети йома юьллуш елахь, цунна ахькамаш олу, цунах тайп-тайпана мухталифа ду. Дети йома йиллар вай хьахочу хенахь тафсил ян езаш ю оцу тӀехь, тафсил ян езаш ю. Я хьарам ду аьлла ала йиш яц хьан, я мегаш ду аьлла ала йиш яц хьан, я дерриге хьелаш макрух ду аьлла ала йиш яц хьан, дакъошка а доькъуш ала дезаш ду-кх ахь. Цундела шайха жайни тӀехь билгалдира, хьалхара хьал муьлхарг ду бахара цо. Хьалхара хьал, нагахь санна ахь юьллуш йолу и йома, дети йома, йоккха а елахь, эшарна юьллуш яцахь, йоккха а ю иза, нужда йолуш юьллуш яц, тӀаккха хьарам ду, тӀаккха хьарам ду. Масала, эр ду-кх вай, стег чохь а кад бу, хрустальный, масала, кад бу цунна. Оцу тӀехула иштта боккха деши, дети хоза бан гӀерташ ву-кх и цунна гонах, обвод олий цунах, иштта и ян гӀерташ ву-кх и цунна. Я цунна тӀам детех бан гӀерташ ву-кх иза. Доккха дети ду цо иза тӀедуьллуш дерг, цхьана хьаштана дуьллуш дац цо, я оьшуш дуьллуш дац цо иза. И хазъярхьама дуьллуш ду цо иза. Цуьнан куц кхиъ тодархьама дуьллуш ду цо. Оцу кепара йоккха а йолуш, оьшуш а йоцуш йолу дети йома йиллар хьарам ду. Цуьнан хьукм хьарам ду. ШолгӀа хьал дийцира цо, шолгӀа хьал муьлхарг дара? Нагахь санна и юьллуш йолу дети йома йоккха елахь, амма эшарна цо и юьллуш елахь, мегаш ду иза, амма макрух ду. Масала, эр ду-кх, эчиг кад бу цунна, и эчиг кад иккхина цунна, оцу иккхинче юьллуш, йоккха дуьйгӀна кусок ю-кх цо детех, и дӀакъовла иккхина йолу меттиг. Йоккха кусок ю цо, амма эшарна юьллуш ю-кх цо, макрух ду. ТӀаккха макрух ду. Дуьххьарлерниг хьарам дара, хӀунда цо оьшуш а доцуш юьллуш яра йоккха кусок. ХӀинца цунна хьаьжат хиларна, нужда хиларна, хьарам долуш тӀера макрух долуш дарже охьадоьссина иза. КхозлагӀа хьал, элира цо, нагахь санна юьллуш йолу йома жима а елахь, дети йома юй, жима а елахь, амма оьшуш юьллуш яцахь. Жима ю иза, амма оьшуш юьллуш яц цо. Иза макрух ду. Масала, эр ду-кх вай, цхьа эчиг пхьегӀа ю цунна я цӀастан пхьегӀа ю цунна, оцунна тӀелатош ву-кх и хӀинца, и дети. Доккха-м дац и, жима-м ду иза, делахь а дуьйгӀна, и шен пхьегӀа хазъе Ӏалашо ю-кх цунна. Макрух ду иза. ХӀунда оьшуш дац цунна и. ДоьазлагӀниг а, масала, доьалгӀа хьал дийцира цо, цо дети йома юьллуш елахь, жима а ю цо юьллуш йолу йома, эшарна юьллуш ю цо иза. ТӀаккха мегаш ду цунна йилла, била карахӀа олу цунах, макрух дац цунна иза. Масала, чохь эчиг пхьегӀа ю цунна, кагъелла цунна иза, и кагъелла йолу меттиг дӀакъовла, дети жима йома ю цо юьллуш, эшарна юьллуш ю-кх цо иза. Била карахӀа, макрух доцуш мегаш ду. Дика ду тӀаккха. Кхузахь хаттар хӀутту вайна. И йома, латош йолу и йома, вай и иккхина йолу пхьегӀа юцуш, тӀеозош, хьарчош долу и дети керла, цуьнан йоккхаллий, жималлий барам къастош болу бух хӀун бу вай? МаржиӀ олу цунах. Йоккхаллий, оцу йоман йоккхаллий, жималлий барам къастош болу бух хӀун бу вай? Иза Ӏурфун-нас олу цунах. Нахана юккъахьа лелаш дерг ду. Нахана юккъахь лелаш долчунна тӀетевжаш ду вай. Нагахь наха оцу барамехь йиллича и йоккха лоруш елахь шайна юкъахь, хӀара ма йоккха йома ю олуш массара а, иза йоккха лоруш ю. Яра-м ладам боцуш йома ю, жима ю аьлла, наха Ӏадатехь шайна юкъахь и жима лоруш елахь а, жима ю аьлла хьукам дийр ду цунна. Яъни Ӏурфун-нас олу, нахана юкъахь лелаш дерг дуй, и ду-кх оцу йоман жималлий, доккхаллий билгалдоккхуш долу терза. Ӏурфун-нас олу цунах, Ӏадатун-нас олу, иза терза ду. КхидӀа, ثالثا, кхозлагӀниг, حكم استعمال الأواني المتخذة من المعادن النفيسة. Дезачу маьӀданех йина йолу пхьегӀаш леларийн хьукам дуьйцу дакъа ду кхоалгӀаниг. Ша масех масъала далор ду ма элира цо вайга. Масех хаттар дуьйцур ду ма элира цо, авани баб дуй оцу бухахь. ХӀинца и вайна хӀун дуьйцу волуш ву? حكم استعمال الأواني المتخذة. Йина йолу пхьегӀаш лелаярийн хьукам дуьйцу волуш ву и, стенах йина йолу? من المعادن النفيسة. Езачу маьӀданех. Езачу маьӀданех. Еза маьӀдан аьлчи, цигахь юьйцуш ерг а хӀинца хьахор ю кху. يجوز استعمال الأواني المتخذة من المعادن النفيسة. Мехалчу, езачу маьӀданех йина йолу пхьегӀаш лело мегаш ду. Масална аьлчи, من نحو الماس, алмазах йинарш, واللؤلؤ, жовхӀарех йинарш, والمرجان, маржанех йинарш, وغيرها, иштта кхин йолу мехала маьӀданех йинарш. ХӀунда? لعدم ورود نص Аят, хьадис доцу дела, بالنهي عنها, царех йинарш мегар дац аьлла. والأصل, тӀаккха шарӀехь, аслангахь, الإباحة, массо а хӀума хьанал лоруш ду. ما لم يرد دليل التحريم, и хьарам дар далил хьадаллалц. ТӀаккха, яъни, шарӀехь الأصل олу, الأصل الإباحة. Аслунгахь шарӀехь массо а хӀума хьанал лоруш ду, и хьарам хилар далил вайна хьадаллалц. ТӀаккха и хьарам ду аьлла вайна деана далил дацахь, فيبقى على الأصل, оцу шен аслан тӀехь дуьсуш ду иза. Кхетий? ХӀоккхахь хьагӀоза дисина цхьа масъала ду вай, кхузахь хьагӀоза дисина цхьа масъала ду, шайх юкъа ца далийна иза. ТӀалакъ олуш цхьа хӀума ду. ТӀалакъ бохург хӀун ду? Деши дети хи диллар бохург ду иза. الطلاق بالذهب والفضة олу. Деши дети хи диллина йолу пхьегӀа, позолоченный олий вай цунах? Позолоченный олу моьтту суна оьрсаша. Вай хи диллина пхьегӀа, деши дети хи диллина пхьегӀа олу цунах. И деши дети хи диллина йолу пхьегӀаш яц, уьш а хьарам лоруш ю. Деши дети хи диллина йолу пхьегӀаш яц, уьш лело мегаш яц вайн. Нагахь санна царна тӀе диллина долу и хи дац, иза ладам боцуш кӀеззиг хӀума яцахь. Ладам боцуш кӀеззиг хӀума, яъни тӀетоьхна басар ду-кх иза. Дети басар ду, я деши басар ду-кх цунна тӀетоьхнарг. КӀеззиг чкъор ду-кх иза. Оцу пхьегӀан гондахь дерг дуй, яъни и моццул кӀеззиг хила дезаш ду хьуна аьлча, и мегаш хила. Яъни деши дети хи диллина йолу пхьегӀа хьуна лело мегаш хила, и хи мел кӀеззиг хила дезаш ду хьуна аьлча царна диллинарг, ахь и деши дети хи диллина йолу пхьегӀа яхьа цӀера тӀе лаьцчи, оцу тӀера цхьа а деши хӀума а ца йолуш, оцу тӀера цхьа а дети хӀума а ца йолуш. Яъни цӀера тӀе леци ахь иза, и деши хӀума юй, и деши хи диллина йолу хӀума. ЦӀера тӀе а лаьцна, оцу гондахь диллина долу и деши тӀера хьадаккха воьлчи, хьуна цхьаммо мах лур болуш хӀума ца ели-кх хьуна цу тӀера. Цхьаммо мах лур болуш хӀума ца ели-кх. Иза йоцуш санна лоруш ю, يتسامح به олу-кх, тардолуьйтуш ду иза. Иза тардолуьйтуш ду. ХӀунда аьлча цхьа а мах бац цунна. Масала, эр ду-кх вай, ручка ю-кх хьан хӀинца. Ручка я къолам бу, деши хи ду-кх цунна диллина. Бахьа а баьхьа, и къолам хуьлий, я и ручка хуьлийла, оцу цӀера тӀе лаьцчи, оцу тӀе тоьхна долчу и хи дац, оцунна тӀе тоьхна долу деши хи. Я даша а ца деши, я лала а ца лела иза, я цунна тӀера цхьа а мах болуш йолу хӀума охьа а ца южу, тӀадам охьа а ца бужу цу тӀера, я ши тӀадам охьа а ца бужу. Кхетий? ТӀаккха иза доцуш санна лоруш ду шарӀо, доцуш санна лоруш ду и хи дуй, оцу кепара диллина долу хи. Цундела иштта йолу хӀума лело мегаш ю. Иштта йолу хӀума лело мегаш ю. Амма нагахь санна и деши дети хи диллина йолу хӀума ахь цӀера тӀе лаьцчи, цу тӀера лала а лаьлла, и охьадаьлча, даша а деш цу тӀера и охьадаьлчи, цунах цхьа жима хӀума гуллуш елахь, шех цхьа мах лур болуш йолу хӀума, тӀаккха хьарам хуьлуш ду иза. Кхетий, тӀаккха хьарам хуьлуш ду иза. Масала, эр ду вай, хӀара така ду-кх вай. Дети хи диллина ду и така, вай дӀахьа а даьхьа и цӀера тӀе лаьцчи, и цунна гондахь лала а лаьлла и охьадеана долу и дети дац, и хьо базар ваьлча цунах хьо мел белла мах лур болуш хӀума йолу-кх цунах. Кхетий? Масех тӀадам охьаболу-кх цунах. Яъни цунах охьадаьлла долчу детиний قيمة مالية, хьуна цунах цхьа даьхни мах лур болуш хӀума йолу-кх цунах. Цхьа вес ю-кх цунна. Кхетий, цхьа вес ю-кх цунна. Оцу кепара нагахь санна шен вес йолуш, шен мах лур болуш хӀума йолуш елахь, оцу диллина долу деши, дети дуй пхьегӀан де и лалийча, тӀаккха хьарам хуьлуш ду иза. ТӀаккха хьарам хуьлуш, хӀунда дукха лоруш ду иза. Дукха лоруш ду. فلا يتساهل به олу, оцу и мегаш хуьлуш дац. Кхин цхьа хӀума а ду, делахь, цӀера тӀе а лаьцна и хьакъасто суна хуур дац, суна муха хуур ду, хӀокху сан йолуш йолу пхьегӀан тӀехь долу, диллина долу и деши дукха ду, я и дети дукха ду, я дети хи дац, и деши хи дукха ду, я кӀезиг ду, муха хуур ду аьлла хьуна хаттар хоьттичи, условие яц иза, ахь айхьа цӀера тӀе а лаьцна хьо хьажар. Хьо и цӀера тӀе а лаьцна хьо хьажар условие яц цигахь. И деши дети хӀума йойуш болу ювелираш буй, оцу белхан говзанчаш буй, царна тӀе а вахана, ахь хаьттачхьана, цара хьуна делла долу жоп хьуна кхачаме лоруш ду. Масала, хабир олу-кх вай цунах. СайягӀ олу-кх ювелирех, сайягӀаш олу-кх ювелирех. Нохчаша дагархой олу царех, дагархой. Я хубарааш бу уьш, специалисташ бу уьш, дешех, детех долу хӀуманна тӀехь. А вагӀа ван цуьнга хьайн пхьегӀа дӀакховдий, хьенех, хьажахь, хӀокхунна тӀехь мел барамехь деши ду, диллина долу хи мел барамехь деши хир ду, я мел барамехь дети хир ду аьлла, цӀера тӀе лаьцча. Цо боху хьоьга, хӀокхунна ахьа цӀар тӀелаьцча, хӀокхунна тӀера хӀума ер яц. ХӀокхунна тӀера ер йолу хӀума оцу цӀаро ягайина дӀайоккхур ю. Оццул дуьхьал хьесапе хӀума яц хьуна. Я дуьхьал ахьа и лала а дина, цу тӀехь мел йолу хӀума охьаяккха гӀоьрчи, охьаер йолуш хӀума яц цу тӀера, и охьаяьлчи, хьуна цунах цхьаммо мах лур болуш хӀума а ер яц хьуна, я цхьа а вес хир яц хьан цунна аьлла, оцу говзанчо хьоьга элира, тӀаккха и жоп хьуна тоьуш ду. Амма нагахь санна цо хьоьга, делахь, хьенех, хӀокхунна тӀера хӀоккхул хӀума ер ю, хӀоккхул грамм хӀума южур ю хӀокху тӀера, хӀоккхул тӀадамаш гуллур ду, я хӀоккхул мах лур болуш хӀума хир ю аьлла цо хьоьга олий, тӀаккха дуьхьал иза хьарам хуьлуш ду. Дика ду. КхидӀа. رابعا, доьазолгӀа хаттар. حكم استعمال أواني الكفار. Керстанехан пхьегӀаш лелаярийн хьукм. Керстанехан пхьегӀаш лелаярийн хьукм. يعني والمشركين аьлла тӀетоха мегар ду кхузахь. حكم استعمال أواني الكفار والمشركين. Керстанехан, мушрикнехан пхьегӀаш лелаярийн хьукм. يجوز استعمال هذه الأواني. И церан пхьегӀаш лело мегаш ю. لما رواه البخاري, хӀунда аьлча имам Бухарис шен Сахьихь цӀе йолу жайни чохь далийна хьадис ду, عن أبي ثعلبة رضي الله عنه, Абу СаӀлабас дийцина, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара элира аьлла: فاغسلوها, и церан пхьегӀаш цкъа хьалха йийла а йийле, وكلوا فيها, царна чохь шайн хӀума яа, аьлла. فاغسلوها аьлла-кх цо, йила аьлла. والأمر بغسلها للاستحباب. Йила аьлла оцу хьадисехь элчано дина долу омра суннат омра ду, للوجوب дац иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, церан пхьегӀаш яц уьш йила аьлла, хӀунда لاحتمال تلوثها, уьш бехъелла, хилла-хилла тарлуш долу дела, بسبب استعمال الكفار لها, керстанаха оцу пхьегӀанаш чохь лелаяр бахьана долуш, بخمر, къаьркъа а, أو خنزير, хьакха а, وغيرهما, иштта кхин йолу хӀуманаш а. Яъни, керстанах буй, церан пхьегӀаш яй хуьлийла и, кушка хуьлийла и, кад хуьлийла и, китт хуьлийла и, китт хьаннах олу, бурдюкках олу, чохь хи кхоьхьуш йолу. Китт хуьлийла и, иштта кхин йолу хӀума хуьлийла и. Уьш лелаяр мегаш ду. ومثل الأواني, оцу пхьегӀашийн доллу хьукм ду хьуна استعمال ثيابهم, церан духар дуй, и леладарий а. ونحوها, иштта церан кхин йолу хӀума шуй уьш лелаярий. Яъни, церан духар леладарий оцу пхьегӀашийн доллу хьукм ду хьуна. И бохург хӀун ду? Церан пхьегӀаш лело мегаш ю бах цо. Ламаз хан тӀехӀоьттина хьуна, ламаз хан тӀехӀоьттича, догахь хи ду, цхьана хӀуманца хи хьаэца дезаш ду ахь, керста стеган гӀумагӀ ю лаьтташ, я керста стеган куршка ю лаьтташ, я керста стеган яй бу лаьтташ, хьан и лело йиш йолуш белахь а, цунна бара аьлла, Ӏад Ӏа оьшуш дац, хьуна лело мегаш бу и хьаэц, оцу яй чохь, я оцу гӀумагӀ чохь, я цуьнан кушки чохь, и хи хьайн хьадеана, охьадиллина, цуьнца ламаз эца йиш йолуш ву хьо. ХӀунда аьлча вай пайхамар хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «توضأ من مزادة مشركة», аьлла. Цхьа мушрик зуда яц, цуьнан китта чохь долу, бурдюк чохь долу хица пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз ийцира аьлла. Иштта Ӏумара, АллахӀ реза хуьлийла цунна, ламаз эцна цхьа насрани вуй, цуьнан джарра олу, кхаба олу, кхабан чохь долу хица ламаз эцна меттиг. Яъни пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа мушрик йолу зудчун китта чуьра хица ламаз эцна, Ӏумара, АллахӀ реза хуьлийла цунна, насрани вуй, насрани, цуьнан кхабан чуьра хица ламаз эцна. Оцу тӀехь чекхдолу хӀара дакъа. ШолгӀа баб, Дала пурба лахь, тӀаьхьа йогӀучу дарсехь, иншааллахӀ, доьшур ду вай, хӀунда аьлча и дӀадолийча дахлур ду иза. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.